Musa ile Hızır'ın hikayesi. Musa bir gün Allah'ın emriyle bilgelik arayışı içinde çölde uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Sıcak rüzgarın altında adımlarını atarken karanlık bir akşam vakti bir dere kenarında sessizce oturan bir adamla karşılaştı. Adam Hızır'dı. Musa ona yaklaştı ve dedi ki: "Ey Allah'ın dostu, seni tanımak istiyorum." Hızır gülümseyerek, "Sabret. Çünkü bu yolculuk bizim için bir sınav olacak," dedi. Musa ve Hızır uzun bir yolculuktan sonra denizin kenarındaki küçük, sessiz bir kasabaya vardılar. Sahilde yaşlı bir kayıkçı her gün aynı yerde ahşap gemisini onarıp denize açmaya çalışıyordu. Bu gemi onun tek geçim kaynağıydı. Yıllardır emeğiyle, umutlarıyla o gemiyi yaşatıyordu. Musa kayıkçının bu gemiye olan sevgisini ve geçim kaynağını görünce içi burkuldu. Fakat tam o sırada Hızır sessizce gemiye yaklaştı. Musa ne yapacağını anlamadan Hızır bir çırpıda gemiyi hafif bir dalgayla batırdı. Musa dehşet içinde, "Ama bu gemi onun hayatı, neden?" dedi. Hızır ona döndü, gözlerini Musa'nınkine dikerek, "Bu kayık zalim bir hükümdarın eline düşmek üzereydi. Onun batması masumları korudu. Sen göremedin ama her batış bir hikmet barındırır," dedi. Kayıkçı dizlerinin üzerine çökmüş, iki eliyle başını tutmuştu. Tahta parçaları suyun üzerinde ağır ağır dönüyor. Akşamın kızıllığı denizin üstüne sanki bir yara gibi yayılıyordu. Musa'nın içi daraldı. Yoksul adamın yüzündeki o çaresizlik, bütün açıklamalardan daha ağırdı. "Bu mu hikmet?" diye geçirdi içinden. "Bir mazlumun gözyaşı mı bunun bedeli?" Hızır kayıkçıya doğru yürüdü. Onun yanına çömeldi. Sakin, ölçülü bir sesle konuştu. "Üzülme. Yarın sabah limana bir asker gelecek. Sağlam hiçbir kayığı bırakmayacak. Senin kayığın sağlam olsaydı elinden alınacaktı. Şimdi ise kusurlu bir kayığı kimse istemez." Kayıkçı şaşkınlıkla başını kaldırdı. O an bir şey anlamadı belki. Ama Hızır'ın yüzündeki sükunet, panik yerine sabrı koydu. Musa sustu. İçindeki itiraz hala dinmemişti. "Önceden söyleseydin," dedi alçak ama sert bir sesle. "Ben de sabrederdim." Hızır ona baktı. "Önceden bilseydin sabır olmazdı. Bilmeden beklemek sabrın kendisidir." Geceyi kasabada geçirmediler. Sahilden uzaklaşıp karanlık bir yola girdiler. Deniz kokusu arkalarında kaldı. Önlerinde kuru toprak, rüzgar ve sessizlik vardı. Gün batımına doğru kasabanın taş sokaklarına girdiklerinde hava ağırdı. Evlerin duvarları kireçten soyulmuş, kapıları çatlamış, pencereleri yarı kapalıydı. İnsanların bakışlarında yorgunluk değil, sertleşmiş bir güvensizlik vardı. Yabancıya kapalı, dünyaya küskün bir beldeydi burası. Musa ilk kapıyı çaldı. İçeriden ayak sesleri geldi. Kapı aralandı, soğuk bir yüz göründü. "Yolcuyuz," dedi Musa. "Bir lokma ekmek, bir tas su." Kapı cevap bile verilmeden kapandı. İkinci kapı. Üçüncü kapı. Her seferinde aynı bakış, şüphe, bıkkınlık, uzak durma isteği. Akşam karanlığı çökerken midelerindeki boşluk daha da ağırlaştı.
Musa'nın yüzünde hem açlığın hem kırgınlığın izi vardı. İnsan diye düşündü. Bu kadar mı katılaşır? Kasabadan çıkmaya niyetlendiklerinde dar bir sokağın sonunda eğilmiş bir duvar gördüler. Duvar rüzgarın her sert esişinde hafifçe titriyordu. Taşları yerinden kaymış, aralarındaki haç dökülmüştü. Yanında küçük, tek katlı bir ev vardı. Penceresinden zayıf bir ışık sızıyordu. O sırada kapı aralandı. İki küçük çocuk çıktı dışarı. Biri diğerinden biraz büyüktü. Üstleri yamalı, ayakları çıplaktı. Büyük olan küçük kardeşinin omzuna kolunu dolamıştı. Duvara bakıp sessizce konuşuyorlardı. "Sence yıkılır mı?" diye sordu küçük olan. Büyüğü cevap vermedi. Sadece duvara baktı. Gözlerinde bir korku vardı ama çocukça bir dirençti. Musa içinden sızlayan bir merhamet hissetti. "Babaları yok," diye fısıldadı. Hızır o duvara uzun uzun baktı. Sonra hiçbir şey söylemeden eğildi, cübbesinin eteğini topladı, ilk taşı yerinden oynattı. Musa şaşkınlıkla izliyordu. "Az önce kapılar yüzümüze kapandı," dedi. "Bize bir tas suyu çok gören bir belde için neden çalışıyoruz?" Hızır cevap vermedi önce. Taşı çıkardı. Elindeki küçük keskiyle kenarlarını düzeltti. Toprağı, çamuru, gevşemiş harcı temizledi. Sonra taşı yeniden yerine oturttu. Elini duvara bastırdı. Sanki sadece taşları değil, bir yazgıyı sabitliyordu. Çocuklar yaklaştı. Büyük olan temkinliydi. "Yıkılacak mı?" diye sordu. "Hayır," dedi Hızır sakince. "Artık kolay yıkılmaz." Sonra Musa'ya dönmeden konuştu. "Bu duvarın altında bir emanet var. Bu iki çocuğun babası dürüst bir adamdı. İnsanlar ona güvenirdi. Ömrü boyunca kimsenin hakkına el uzatmadı. Ölmeden önce çocukları büyüyene kadar saklanması gereken bir şey bıraktı." Musa'nın bakışı ciddileşti. "Bir hazine mi?" "Evet," dedi Hızır. "Ama sadece altın değil, onların geleceği. Eğer bu duvar şimdi yıkılsaydı, insanlar merak eder, toprağa kazar, emaneti alırdı. Çocuklar büyümeden paylarına düşeni kaybederdi." Hızır konuşurken elleri çalışmaya devam ediyordu. Taş üstüne taş koyuyor, harcı sabırla yerleştiriyor, her boşluğu dolduruyordu. Yaptığı iş aceleyle değil, ölçüyleydi. Sanki bir duvar değil, bir zaman aralığını inşa ediyordu. Elini duvara bastırdı. Sanki sadece taşları değil, bir yazgıyı sabitliyordu. Musa etrafına baktı. Az önce kapılarını kapatan insanlar şimdi uzaktan izliyordu. Hiçbiri yardım etmiyordu ama hiçbirinin de cesareti yoktu yaklaşmaya. Musa'nın içindeki kırgınlık yavaş yavaş çözülmeye başladı. "Yani," dedi alçak bir sesle, "iyilik karşılık gördüğünde değil, gerektiğinde yapılır." Hızır hafifçe başını kaldırdı. "İyilik insanların karakterine göre değil, hakikatin gereğine göre yapılır." Duvar son taşla birlikte düzeldi. Artık rüzgar estiğinde titremiyordu. Küçük çocuk duvara dokundu. "Sağlam," dedi fısıltıyla.
Musa o an bir şeyi derinden hissetti. Bazen bir duvar sadece taş değildir, bir sırdır. Bir süre kazandırmaktır. Bir yetimin hakkını zamana emanet etmektir. Kasabadan ayrılırken mideleri hala açtı. İlk kez şunu anladı. İyilik muhatabın tavrına göre değişmez. Ve hikmet çoğu zaman alkışsız yapılır. Kasabadan uzaklaştıklarında gece inmişti. Gökyüzü açık, yıldızlar keskin ve sessizdi. Rüzgar aralarındaki boşluğu doldurur gibi esiyor, ay ışığı önlerine düşen yolu gümüş bir çizgiye çeviriyordu. Musa bir süre sustu. Olaylar zihninde dönüp duruyordu. Her biri kalbini önce yaralamış, sonra başka bir kapı aralamıştı. İnsan, dedi nihayet, gördüğüyle hükmetmeye alışmış. Görmediğini hesaba katmak ne zor. Hızır yürümeye devam etti. Adımları ne hızlı ne yavaştı. Sanki yol onun hızına göre uzayıp kısalıyordu. Günler sonra yolları bu kez kurak bir vadiye düştü. Toprak çatlamış, ağaçlar seyrekleşmişti. Uzakta bir kervan konaklamıştı. Develer çökmüş, insanlar ateş yakmıştı. Musa ve Hızır yaklaştığında kervanda bir telaş vardı. Bir tüccar kesesinin çalındığını iddia ediyor. Herkes birbirine şüpheyle bakıyordu. İçimizden biri yaptı, diyordu tüccar öfkeyle. Hırsız aramızda. Herkes birbirini suçluyor. Dostluk bir anda güvensizliğe dönüşüyordu. Musa kalabalığı izledi. Bir adam kenarda sessizce oturuyordu. Üstü başı düzgün ama bakışları huzursuzdu. Hızır o adama doğru yürüdü. Yanına oturdu. Uzun süre konuşmadı. Sadece bekledi. Sessizlik bazen en ağır sorudur. Adamın alnında ter birikti. Parmakları titredi. Sonunda dayanamadı. "Ben aldım," dedi fısıltıyla. "Borçlarım vardı. Geri koyacaktım. Sadece biraz zaman." Kese adamın eşyalarının arasından çıktı. Kervandaki öfke bu kez o adama yöneldi. "Cezalandırılmalı!" diye bağırdılar. Musa kalabalığın sertliğini görünce ürperdi. Hırsızlık yanlıştı ama linç etmek de zulümdü. Hızır ayağa kalktı. "Tüccar," dedi. Kesen geri döndü. Zararın telafi edildi. Bu adamın açığı parayla kapandı. Peki ya kalbindeki açık? Sonra tüccara baktı. Affetmek bazen kaybetmekten daha zordur. Ama affedilmeyen bir toplum kendi içinden çürür. Uzun bir sessizlik oldu. Tüccar dişlerini sıktı, sonra derin bir nefes aldı. "Bir daha olursa," dedi adama, "karşımda beni değil, adaleti bulursun. Şimdi git." Kalabalık yavaşça dağıldı. Ateş yeniden yakıldı. Gerginlik yerini ağır bir düşünceye bıraktı. Musa Hızır'a döndü. Bazen en büyük yıkım kalplerde başlar. Onu söndürmek, duvar yapmaktan da zordur. Dağların arasına sıkışmış, rüzgarın uğultusuyla konuşan bir geçide girdiler. Hava sertti, taşlar keskin. Yürümek bile dikkat istiyordu. Akşamüstü uzaktan duman gördüler.
Yaklaştıklarında küçük bir oba ortaya çıktı. Çadırlar yarım daire şeklinde kurulmuştu ama içeride huzur yoktu. Erkekler bir çember oluşturmuş, ortada 2 kişi diz çökmüş bekliyordu. Biri genç bir delikanlı, diğeri yaşlı bir adam. Hava gergindi. Musa yaklaşınca birine sordu. "Ne oluyor?" Adam dişlerinin arasından konuştu. "Bu genç yaşlının oğlunu öldürdü." Musa'nın kalbi sıkıştı. Delikanlı başını kaldırdı. Gözlerinde pişmanlık değil, korku vardı. Yaşlı adam konuştu. "Kan yerde kalmaz. Ya kan, ya bedel." Obanın geleneği buydu. Delikanlı titriyordu. "Ben istemedim," dedi. "Kavga büyüdü. Taş attım. Ölmesini istemedim." Kalabalık bağırdı. "Can aldı, can verecek." Musa öne çıktı. "Her öfke adalet değildir," dedi. Kalabalık homurdandı. "Yabancı karışmasın." O an Hızır öne geçti. Yaşlı adamın yanına oturdu. Hiç vaaz vermedi. Hiç yüksek sesle konuşmadı. Sadece sordu. "Oğlun nasıldı?" Yaşlı adamın yüzü sertti ama gözleri doldu. "Merhametliydi." "Eğer burada olsaydı," dedi Hızır, "ne isterdi?" Sessizlik. Kalabalık ilk kez sustu. Yaşlı adamın dudakları titredi. "Kan istemezdi," dedi kısık sesle kabullenerek. Hızır devam etti. "Öfkeyle verilen karar acıyı büyütür. Affedilen bir can 2 aileyi de kurtarır." Aygın dizlerinin üzerinde ağlıyordu artık. Oba halkı bekliyordu. Bu bir kırılma anıydı. Yaşlı adam ayağa kalktı. Delikanlının yanına yürüdü. Herkes nefesini tuttu. "Canı geri veremezsin," dedi. "Ama bir can daha almayacağım." Obada bir uğultu yayıldı. Karar verilmişti. Musa Hızır'a baktı. Bu kez ne bir gemi batmıştı, ne bir duvar örülmüştü. Ama bir kan davası başlamadan bitmişti. Gece ateş başında Musa konuştu. "Bugün kaderi değiştirmedin. İnsanların kalbine dokundun." Hızır cevap verdi. "Kader bazen kalpten geçer. Öfke zincir gibidir. Biri kırmazsa nesillerce sürer." Musa ateşe baktı. Alevler yükseliyor, sonra sönüyordu. "Ben," dedi yavaşça, "hep büyük sırları aradım. Ama sen insanın içindeki savaşı gösteriyorsun." Hızır ilk kez doğrudan Musa'nın gözlerine baktı. En zor deniz insanın içindedir. En tehlikeli zalim kontrolsüz öfkedir. Ve en büyük hikmet gücün varken affedebilmektir.